Arkan Armiye Arkanor bútore asé dé kissú Rohingyare loiyóre WY yaba tablet e iínor eçai beccammore bola zori goríyore by force loiyóre itaráre dómki ókkol diyóre tablet iínore eçaibar thaimor estemal gorédde buli hoiyóre Bangladecór BJP hókumot zibá asé, e hókumotor torfóttu ki goijjé? Elan goijjé. Te Arkanor bútore asé dé Rohingya iínore Arkan Armiye gulam banaiyóre, bol goríyore itará dóñk ókkol diyóre, héndilla hóraf hamor estemal gorédde yíanore duniyair muúntu Bangladecór hókumote zahér goijjé. Te yíanore Bangladecór hókumote zahér gorónor baade Arkan Armir zeggúa niki Kaintóka buli hoó, Kaintóka hoóde ete yíanore ki goijjé? Zuab diyé. Kaintóka hoóde héte zuab diyé de óite gile hondilla zuab diyé de yían onará beggúne buzít faribá. Héte uggúa misár uggúar cíñor. Kaintóka hoóde hé itar dhikká uggúa misár cíñor e duniyai yíanot no táibo. Bicí dhoóñr uggúa munafek. Gair koum de gair koum hon, gair koumor bútore ettór uggúa munafek de ete. E Kaintóka hoóde héte arekkán hotá ki hoiyé yían hoilé, Bangladecór hókumote ar Rohingya Muslim, zeggúa niki Rohingya asé, Rohingyare ta